Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let me introduce myself. My name is Melissa from class B. Saudara-saudara sekalian, saya ingin memberi hadiah kepada kaum buruh pada hari ini. Ladies and gentlemen, I want to give a gift to the workers today. I will immediately from a National Labor Welfare Council. Saya akan membentuk segera Dewan Kesejahteraan Buruh Nasional yang akan terdiri dari semua tokoh-tokoh pimpinan buruh seluruh Indonesia. Dan mereka tugasnya adalah mempelajari keadaan buruh dan memberi nasihat kepada Presiden mana undang-undang yang nggak beres, yang nggak melindungi buruh. It will consist of a labor leader from all over Indonesia, and their job will be study the situation of the workers and advise the president which law are not right and do not protect the workers. Mana regulasi yang nggak benar, mereka memberi masukan ke saya dan segera akan kita perbaiki, saudara-saudara sekalian. Not alright, give me input and we will immediately fix it, brother, ladies and gentlemen. Saudara-saudara sekalian, kita juga atas saran dari pimpinan buruh, atas saran dari Pak Said Iqbal dan Pak Jumbur, kita akan segera membentuk Satuan Tugas PHK. Kita tidak akan membiarkan rakyat kita tidak akan biarkan pekerja-pekerja di PHK kan seenaknya. Bila perlu tidak ragu-ragu kita, negara akan turun tangan, saudara-saudara sekalian. Ladies and gentlemen, we also on the advice of a labor leader on the advice of Mr. Said Iqbal and Mr. Jumbur, we will immediately from a law of task force, we will not allow our people, we will not allow workers to be off abruptly. If necessary, we will not hesitate. The state will intervene, brother and sister. Saudara-saudara sekalian, juga kita akan segera meloloskan RUU Perlindungan Pekerja Rumah Tangga. Wakil Ketua DPR yang hadir, Pak Dasko, Pak Sufia melapor ke saya, minggu depan RUU ini segera akan mulai dibahas. Mudah-mudahan tidak lebih dari 3 bulan undang-undang ini akan selesai kita bereskan. Juga saran dari Pak Jumhur, undang-undang perlindungan pekerja di laut, pekerja di industri perikanan, pekerja di kapal-kapal, kita juga segera akan membentuk undang-undang itu. Jadi kami Satgas PHK dan Dewan Kesejahteraan Buruh Nasional ini akan mempunyai peran yang sangat penting. Saudara-saudara sekalian, saya juga akan meminta Dewan Kesejahteraan Nasional mempelajari bagaimana caranya kita kalau bisa tidak segera tapi secepat-cepatnya kita ingin menghapus outsourcing. Ladies and gentlemen, we will soon pass
the bill of the protection of domestic workers. The Vice Chairman of the House of Representatives, Mr. Dasko and Mr. Sofia, report to me that this will be soon begin to be discussed. Hopefully, in more than 3 months, this law will be complete. We also take care of the suggestion from Mr. Jumber for the protection be at Asia in the fishing industry. Workers on ship, we will also immediately enact the law of our law of task force and the National Labor Welfare Council will have a very important role, brother and sister. I will also ask the National Welfare Council to study how we do not immediately, but as soon as possible, we want to eliminate auto scoring. Tapi saudara